インドネシアで初めての日本語番組日記の放送が始まったのは去年1月のことです。私たちの手で作った番組だけにどんな人がどのように見てくれるのかが気がかりでしたが、予想以上に大きな反響があったのには驚きました。インドネシアでは今日本語学校が次々に生まれていますが、日記は学校の教材として利用されています。日本との合弁企業の中には社員の日本語の勉強のために会社でみんなに日記を見せるところもあるほどです。日記という番組は日本語の読み書きや会話の勉強をするための語学講座ではありません。日本語を全く知らないインドネシアの人にまず日本語への興味を持ってもらおうというのが第一の目的です。日本語とインドネシア語の両方による説明を番組の中では繰り返し使います。日曜日に私はテレビを見たり、ラジオを聞いたり、本を読んだりします。Pada hari Minggu, saya kadang-kadang menonton TV, mendengarkan radio, atau kadang-kadang saya membaca buku. インドネシア語しかわからない人にも興味を持てるよう、ドラマ形式のロケを毎回取り入れるなど、演出にも工夫しています。Bagaimana, Sukron? Saya Yayu Raharjo, produser program pelajaran bahasa Jepang di televisi. Saya tidak bisa berbahasa Jepang, dan sampai sekarang sekalipun belum pernah saya pergi ke Jepang. Tentang Gunung Fuji, bunga sakura, atau keunikan kebudayaan Jepang, saya hanya tahu lewat media cetak, film, dan televisi. Kalau saya membuat program pelajaran bahasa Jepang yang diberi judul Nikki, atau dalam bahasa Indonesianya buku harian, itu untuk menjawab kebutuhan berbahasa Jepang bagi masyarakat Indonesia. Nilai investasi Jepang di negara kita sangat menonjol dan tertanam di berbagai sektor. Kondisi yang demikian tentu membuka peluang pekerjaan bagi tenaga kerja yang mau tidak mau harus berkomunikasi dengan orang Jepang. Oleh karenanya, kemampuan berbahasa Jepang menjadi kebutuhan penting bagi kami. Setelah penayangan perdana Nikki, kami mendapat berbagai tanggapan dari masyarakat. Mari kita simak apa pendapat mereka. 日記の放送は2週間に1回、夕方5時からの30分番組です。視聴者の関心も高く、こうした病院の待合室のような場所で日記を見ている人に出会うのも珍しくありません。Bagaimana pendapatnya tentang Nikki? Nikki, ya. Sangat menyenangkan bagi saya. Karena merupakan pelajaran bahasa Jepang yang pertama di televisi ya. Dari sana bisa belajar budayanya selain bahasanya, juga sistem TV play-nya sangat menyenangkan. 制作スタッフの中に日本語を話せる者はほとんどいませんが、番組を始めてから壁に仮名の一覧表を貼るなど日本語への興味が芽生えてきました。番組が放送されるたびに送られてくる手紙の数は1000通近く。日本語への関心は日記の視聴者の方が私たちスタッフより強いものを持っています。衛星放送を使ってインドネシア各地で見ることができるため、当初も全国から送られてきます。一体どんな人がどんな思いで日記を見ているのでしょうか。去年日記という番組が始まるまでインドネシアのテレビに日本語番組がなかったのは、私たちインドネシア人の側に日本と日本人に対する抜きがたい不信感があったからです。しかしこれからのインドネシアを背負う若い世代はもっと前を見て新しい日本との付き合い方を身につけなければなりません。これまで誰も挑戦しなかった日本語番組を
日本語のわからない私が始めた理由はそこにあります。この番組が始まって主役のアビーは一躍インドネシアのテレビスターになりました。元気ですか？アビーは日本語の果たす役割はこれからますます大きくなると考えてインドネシア大学で4年間日本語を勉強しました。私にとってアビーは日本との新しい関係を切り開いていってほしい若いインドネシア人の代表です。インドネシアでは日記の放送が始まった去年、高校の科目に日本語を加えることが決まりました。今ではインドネシアに7000ある高校のうち220校で日本語の授業が始まっています。日本企業と仕事をするとき、日本語を使って打ち合わせのできるインドネシア人も珍しくなくなりました。バンバンさんのように日本人を部下に持つインドネシア人も現れました。これ、パワーショベルでは 60% ほどローカルのみんな。Bagaimana peranan bahasa Jepang dalam pengembangan karir Pak Bambang? Jelas berpengaruh sekali, karena kalau kita tidak bisa bahasa Jepang, bagaimana kita bisa meyakinkan atasan? Dengan demikian praktis nggak ada hambatan ya dalam berkarir? Oh jelas pasti ada, karena kalau kita tidak tinggi sekali dan memang tidak memperlihatkan kemampuan bahwa kita mampu dalam memimpin, nggak bakalan dikasih, karena sebenarnya mereka juga ada sedikit kurang dalam. Oh ya? Kalau gitu generasi muda kita perlu ya berbahasa Jepang ya? Iya jelas perlu sekali, karena satu untuk mencuri kalau menurut saya, karena mereka tidak bakalan mengasih secara timika teknikal itu. Jadi kita belajar bahasa Twitter, kemudian kita nyuri teknologi mereka, dan kita terapkan di kita di sini. 日記という番組の背景にはインドネシアの人々の間の急速な日本語熱の高まりがあります。私もそのことに気づいてこの番組を始めたつもりでしたが、日記を放送するたびに反響の大きさに驚かされてきました。 Program Niki saya buat dengan harapan bahwa orang-orang Indonesia dapat bersiap diri dalam menghadapi derasnya masukan produk maupun teknologi Jepang dengan pemahaman sejarah kedua bangsa. Pada akhirnya, mari kita simak pesan-pesan masyarakat Indonesia yang sebagian diantaranya disampaikan dalam bahasa Jepang. 言葉の理解を通じて、インドネシアと日本との関係がもっと簡単に親密になって、今までの経済協力だけではなくて、教育とか文化の面からも発展してほしいと希望します。 Dalam menghadapi kekuatan dari suatu negara maju, diperlukan sikap selektif dari orang muda. Apabila orang Indonesia mempunyai kemampuan berkomunikasi dengan orang Jepang, serta memperdalam pengetahuan tentang Jepang, maka akan terjalin saling pengertian dari kedua belah pihak. Dengan demikian, betapapun besarnya pengaruh yang masuk, tentu tidak akan diterima begitu saja, melainkan diseleksi hal-hal yang positifnya. Dampak seperti inilah yang saya harapkan dapat terjadi melalui program Niki. Watashi no kono negai o itsuka Nihongo de hanasu koto ga dekiru yo. Watashi mo kore kara isshoukensei ni Nihongo o benkyou shitai to omoimasu.